Það Freyr, fannst þér að Freyr skilið út úr þessum leik? Já, mér fannst það. Það var svo lítið sem að skildi leikinn hann? Það var mjög lítið. Samt best að segja viðbjóðslega lítið. Ánægð með þínum enn? Mjög ánægð með strákuna. Við lögðum allt í þetta og komum þeim í tóm vandræði og þeir eru byrjaðar að tuða og grenja eftir 30 sekúndur og þannig náðum við að stjórna fyrir áleikum algjörlega. Svo voru betri í 20 mínútur í seinna áleik og svo fáum við okkur viðbjóðslegt mark. Það var lítið að gerast hjá þeim þegar markið kemur? Já, eins og ég segi, við vorum með það alveg lokað. Fannst þér Eyjólfur hefði átt að gera betur í markinu? Já. Og sáttur þá með að hafa fengið þá þeim? Já, mjög ósáttur. Eyjólfur var góður í leiknum, búin að eiga frábært sumar og svo gerir hann bara mistök og þeir skora. Þetta einhver smá kallar þarna í þessu káli eða geta ekki skorað á þessu, þá eru þeir í vandræði. Þannig að maður drullu óanæði með markvörsluna í þessum fasta leikandri. Og Eyjólfur bætir ekki upp fyrir þetta í lokin þegar hann lætur rekast út af? Nei, hann missti sennilega einbeitingu og við erum mjög svektir með þetta en við breytum þess ykkur þessu. Hvernig var svona ykkar uppleiki leikin? Uppleiki var mjög einfalt að setja pressu á ákveðna leikmenn í KR-liðinu og koma þeim í vandræði. Leifaðum ekki að hafa á mikið tíma á boltanum inn á miðsvæðinu eðlilega eins og flest allir gera. Og þegar við vinnum boltana ætlum við að fara í ákveðin svæði sem að auðvelt var að greina að væri opinn og það tókst og við náðum bara ekki að refsa þeim en þetta eru þau með góða markmann og gott lið. Þið voru alveg að sækja en kannski vantaði svolítið herslumuninn. Var Óla hann að sárt sakna í rúninu? Já, þetta er Óla sárt saknað en það er ekkert við aðra að sakast var þetta það. Óli er bara búin að vera heitur líka og hann er bóttið skorið þetta ekki. Núna er náttúrulega staðrindin svo bara að þeir eru stíð frá botnbaráttunni og það er náttúrulega bara orðið veruleikinn sem að blasa við ykkur núna. Já, það er bara eins og það er í þessu. Þetta er búið 3. október. Það er ekkert stress í mönnum? Nei, það er ekkert stress. Við erum bara drullu svektir. Bara ógeðslega gaman að koma hérna og Breiðhyltingar fengu að koma og styðja sitt lið og geta farið stoltir heim og okkur langaði að vinna þetta fyrir okkar stuðningsmenn sem að komu hérna og áttu frábært kvöld og við viljum þakka hann kærlega fyrir magnaðan einstakan stuðning og við erum mest svektir að geta ekki sent þau heim með 3 stig. Takk fyrir.